Fàilte oirbh gu Speaking Our Language. Seo prògram 63, agus tha mise a' dol a-null gu Ìle an t-seachdain seo. Welcome to a very windy Speaking Our Language, programme number 63, and I'm heading for Islay this week, to Port Askaig. We're going to be meeting another Gaelic learner and finding out how to talk about family life. In this first conversation, things are getting rather fraught. Look out for mura, unless, mura, agus sgleog, a slap, sgleog, and gam milleadh, spoiling them, gam milleadh. Èistibh a-nis. Suidhibh sìos. Mura suidh sibh sìos, chan fhaigh sibh bracaist. Och, leig leotha. Cha toil leam, Thàmais. Nach toil? Cha toil a-nis. Chan eil e math dhut. Mura h-èirich sibh ga iarraidh, ithidh mise. Mura bi thu sàmhach, chan fhaigh thu rud sam bith. Suidh sìos. Suidh thusa sìos cuideachd. Cha bhi mise ag òl tì. Dè? Cha bhi mi ag òl tì anns a' mhadainn. Is fheàrr leamsa bainne na tì, am faigh mi bainne? Cuir dheth an rèidio, Alasdair. 'S toil leam an t-òran sin. Mura cuir thu dheth e, chan fhaigh thu bainne. Ò, bha mo stamag goirt, cha tèid agam air a dhol dhan sgoil an-diugh. Mura tèid agad air a dhol dhan sgoil, cha tèid agad air do bhracaist ithe. A bheil mi ceart? Tha mise a' falbh. Tha mi ag iarraidh airgead. Seo dà not. Feumaidh mi 5 notaichean. Carson? Airson mo dhìnnear agus airson a' bhus. Feumaidh mise 5 notaichean cuideachd. Feumaidh tu sgleog. Mura biodh tusa gam milleadh, cha bhiodh iad cho dona. Mura suidh sibh sìos, chan fhaigh sibh bracaist. If you don't sit down, you won't get any breakfast. Mura suidh sibh sìos, chan fhaigh sibh bracaist. Mura h-eil ise ga iarraidh, ithidh mise e. If she doesn't want it, I'll eat it. Mura h-eil ise ga iarraidh, ithidh mise e. Mura bi thu sàmhach, chan fhaigh thu rud sam bith. If you don't be quiet, you won't get anything. Mura bi thu sàmhach, chan fhaigh thu rud sam bith. Mura bi tusa gam milleadh, if you wouldn't spoil them, mura bi tusa gam milleadh. An t-Eilean Uaine Ìleach, the Green Isle of Islay. Tha mise ann am Port Asgaig a-nis mu choinneamh Diùra, agus chì sibh beanntan Dhiùra àrd os cionn an eilein. A bheil cuimhne agaibh air a' bhalach a chunnaic sinn an sin? Feumaidh e sgleog gun teagamh. Did you notice that mura is followed by the form of the verb which is usually used in questions? For example, mura bi, mura suidh, mura cuir, mura h-eil. Mura h-eil is an exception. Èistidh sinn a-rithist. Suidhibh sìos. Mura suidh sibh sìos, chan fhaigh sibh bracaist. Och, leig leotha. Cha toil leam, Thàmais. Nach toil? Cha toil a-nis. Chan eil e math dhut. Mura h-èirich sibh ga iarraidh, ithidh mise. Mura bi thu sàmhach, chan fhaigh thu rud sam bith. Suidh sìos. Suidh thusa sìos cuideachd. Cha bhi mise ag òl tì. Dè? Cha bhi mi ag òl tì anns a' mhadainn. Is fheàrr leamsa bainne na tì, am faigh mi bainne? Cuir dheth an rèidio, Alasdair. 'S toil leam an t-òran sin. Mura cuir thu dheth e, chan fhaigh thu bainne. Ò, bha mo stamag goirt, cha tèid agam air a dhol dhan sgoil an-diugh. Mura tèid agad air a dhol dhan sgoil, cha tèid agad air do bhracaist ithe. A bheil mi ceart? Tha mise a' falbh. Tha mi ag iarraidh airgead. Seo dà not. Feumaidh mi 5 notaichean. Carson? Airson mo dhìnnear agus airson a' bhus. Feumaidh mise 5 notaichean cuideachd. Iomadh sgleog. Mura biodh tusa gam milleadh, cha bhiodh iad cho dona. In the next piece, you'll hear more warnings being given by the mother we saw earlier. Cluinnidh sibh nam, if, a-rithist. Nam also has another form, which is nan. Listen now and try to work out when nam is used and when nan is used. You'll also hear gearanach, complaining. Gearanach. Èistibh a-nis. Nam biodh tu ga iarraidh, dh'fhaodamaid iasg a cheannach. Bhiodh sin math. Tha mise sgìth, tha mi ag iarraidh a dhol dhachaigh. Alasdair, nan robh fios air a bhith agam gum biodh tu cho mì-mhodhail, cha bhiodh tu air tighinn còmhla rinn, bhiodh tu fhathast aig an taigh còmhla ri do phiuthar. Och, chan eil am balach mì-mhodhail idir, tha e sgìth. Tha mise sgìth cuideachd, ach nam bithinn cho gearaideach ri Alasdair cha bhiodh tusa toilichte. Nise, nise, a ghràidh, tha am balach òg. Nam bithinn aig an taigh bhithinn a' coimhead air an telebhisean. Mura bi thu sàmhach chan fhaigh thu telebhisean a-nochd idir. Tha mi a' dol a-mach a-nochd co-dhiù. Ò, chan eil. Am biodh tu toilichte nam faodadh tu a dhol dhachaigh? Bhiodh. Uill, fan sàmhach 10 mionaidean eile agus gheibh thu dhachaigh an uair sin. Nan robh sibh air innse dhomh gum biodh sibh anns a' bhùth cho fada, cha bhithinn air tighinn idir. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e toilichte aig an taigh, a ghràidh. 'S carson nach toir mi dhachaigh e, agus tillidh mi an seo. Ceart. Agus tha mise gam milleadh, a bheil? Nam biodh tu ga iarraidh, if you wanted it, or if you were wanting it, nam biodh tu ga iarraidh. Nan robh fios air a bhith agam, if I had known, nan robh fios air a bhith agam. Nam faodadh tu a dhol dhachaigh, if you could go home, nam faodadh tu a dhol dhachaigh. Tha am balach gearanach, nach eil? Gearanach, complaining or moany, or even girny, to use a Scots word. Nise, nam faodadh tu, if you could, and nam biodh tu, if you would. You use nam if the words following begin with the letters B, P, F or M, that is, letters formed by the lips. So, nam biodh tu and nam faodadh tu. If the words following don't begin with these letters, you use nan. So you would have nan robh, if you were, nan robh. It's easy to see why it's like that, because you try saying nan biodh tu and then nam biodh tu, and the latter, nam biodh tu, is much easier. Èistibh a-rithist. Nam biodh tu ga iarraidh, dh'fhaodamaid iasg a cheannach. Bhiodh sin math. Tha mise sgìth, tha mi ag iarraidh a dhol dhachaigh. Alasdair, nan robh fios air a bhith agam gum biodh tu cho mì-mhodhail, cha bhiodh tu air tighinn còmhla rinn, bhiodh tu fhathast aig an taigh còmhla ri do phiuthar. Och, chan eil am balach mì-mhodhail idir, tha e sgìth. Tha mise sgìth cuideachd, ach nam bithinn cho gearaideach ri Alasdair cha bhiodh tusa toilichte. Nise, nise, a ghràidh, tha am balach òg. Nam bithinn aig an taigh bhithinn a' coimhead air an telebhisean. Mura bi thu sàmhach chan fhaigh thu telebhisean a-nochd idir. Tha mi a' dol a-mach a-nochd co-dhiù. Ò, chan eil. Am biodh tu toilichte nam faodadh tu a dhol dhachaigh? Bhiodh. Uill, fan sàmhach 10 mionaidean eile agus gheibh thu dhachaigh an uair sin. Nan robh sibh air innse dhomh gum biodh sibh anns a' bhùth cho fada, cha bhithinn air tighinn idir. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e toilichte aig an taigh, a ghràidh. 'S carson nach toir mi dhachaigh e, agus tillidh mi an seo. Ceart. Agus tha mise gam milleadh, a bheil? Tha mi a-nise ann am Beul an Àtha, in Bridgend. In this next piece, you'll hear some words which describe family relationships. You'll hear seanair, grandfather, seanair, agus seanmhair, grandmother, seanmhair. Seanair comes from sean-athair, old father, and seanmhair comes from sean-mhàthair, old mother. You'll also hear caraidean, friends, caraidean. Èistibh a-nis. A bheil càil agadsa ri dhèanamh idir? Chan eil, chan eil càil air an telebhisean. Bhar a bhith na b' fheàrr nam bithinn air fuireach aig na bùithtean. Thalla 's glan an seòmar-suidhe ma-thà, mus tig do sheanair 's do sheanmhair a-nochd. Carson nach dèan Eilidh e? Dèan an rud a tha do mhàthair ag iarraidh, Alasdair. Tha mise a' dèanamh cus anns an taigh seo. Chan eil thu a' dèanamh gu leòr. Mura glan thu an seòmar-suidhe, cuiridh mi dhan rùm agad. Nis, Eilidh, an cuidich thu mi leis na rudan seo? Chan eil tìde agam. Mura tèid mi gu taigh Màiri an-dràsta, cha bhi fios againn dè tha sinn a' dol a dhèanamh a-nochd. Tha thu a' fuireach aig an taigh a-nochd. Tha do sheanair agus do sheanmhair a' tighinn. Ach tha na caraidean agam a' dol a-mach. Uill, mura fuirich thu aig an taigh a-nochd, chan fhaigh thu seo. An d' fhuair thu càil dhòmhsa? Cha d' fhuair, ach bidh e neònach mura bi rudeigin aig do sheanair agus do sheanmhair dhut. Bidh e neònach mura bi rudeigin aig mo sheanair 's mo sheanmhair do dh'Eilidh cuideachd, ge-tà. An do ghlan thu an seòmar-suidhe fhathast? Cha do ghlan. Mura greas thu ort, bidh a seanair 's a seanmhair an seo. Chan eil fhios agam dè chanas iad mura bi an taigh glan. 'S dòcha nach bi càil aca dhuibh. Ceart ma-thà, Eilidh. Ma chuidicheas tu do mhàthair agus mura tèid thu a-mach a-nochd, gheibh thu seo. Mura cuidich thu i, chan fhaigh thu càil. Ceart? Gu dearbh, chan eil mise gam milleadh. Seanair, grandfather. Seanair. Seanmhair, grandmother. Seanmhair. Do sheanair, your grandfather. Do sheanair. Do sheanmhair, your grandmother. Do sheanmhair. Nam biodh clann mar sin agamsa, cha bhithinn gam milleadh. Tha mi an dòchas nach bi an seanair agus an seanmhair gam milleadh. Èistidh sinn riutha a-rithist. A bheil càil agadsa ri dhèanamh idir? Chan eil, chan eil càil air an telebhisean. Far a bheil na beàrnan, bidh iad air fuireach aig na bùithtean. Thalla 's glan an seòmar-suidhe ma-thà, mus tig do sheanair 's do sheanmhair a-nochd. Carson nach dèan Eilidh e? Dèan an rud a tha do mhàthair ag iarraidh, Alasdair. Tha mise a' dèanamh cus anns an taigh seo. Chan eil thu a' dèanamh gu leòr. Mura glan thu an seòmar-suidhe, cuiridh mi dhan rùm agad. Nis, Eilidh, an cuidich thu mi leis na rudan seo? Chan eil tìde agam. Mura tèid mi gu taigh Màiri an-dràsta, cha bhi fios againn dè tha sinn a' dol a dhèanamh a-nochd. Tha thu a' fuireach aig an taigh a-nochd. Tha do sheanair agus do sheanmhair a' tighinn. Ach tha na caraidean agam a' dol a-mach. Uill, mura fuirich thu aig an taigh a-nochd, chan fhaigh thu seo. An d' fhuair thu càil dhòmhsa? Cha d' fhuair, ach bidh e neònach mura bi rudeigin aig do sheanair agus do sheanmhair dhut. Bidh e neònach mura bi rudeigin aig mo sheanair 's mo sheanmhair do dh'Eilidh cuideachd, ge-tà. An do ghlan thu an seòmar-suidhe fhathast? Cha do ghlan. Mura greas thu ort, bidh a seanair 's a seanmhair an seo. Chan eil fhios agam dè chanas iad mura bi an taigh glan. 'S dòcha nach bi càil aca dhuibh. Ceart ma-thà, Eilidh. Ma chuidicheas tu do mhàthair agus mura tèid thu a-mach a-nochd, gheibh thu seo. Mura cuidich thu i, chan fhaigh thu càil. Ceart? Gu dearbh, chan eil mise gam milleadh. Tha mise ann an Sgoil a' Bhogha Mhòir a-nis, còmhla ri Graham Martindale, a tha os cionn na sgoile. Graham, tapadh leat airson cuireadh a thoirt dhomh. 'S e do bheatha, a Rhoda. Ach ann an Ìle chan eil sinn ag ràdh tapadh leat idir. Nach eil? Chan eil, tha sinn ag ràdh gu robh math agad. An aon rud a bhios iad ag ràdh ann an Èirinn cuideachd. Seadh, gu dearbh. Nise, tha sinn anns an sgoil Ghàidhlig an seo. Cò mheud a tha ag ionnsachadh Gàidhlig uile gu lèir anns an sgoil? Tha 25 sgoilearan anns an sgoil Ghàidhlig an-dràsta. 'S tha iad ag ionnsachadh a h-uile rud tron Ghàidhlig? Tha, a h-uile rud. Glè mhath. Nise, tha Graham a' dol a dh'innse dhuinn beagan mun obair aige agus mu bheatha. Gu robh math agad, a Ghraham. Gu robh math agad, a Rhona. Is mise Graham Martindale. Rugadh mi ann an Cathair Chaltainn, 's e sin Kirkcaldy, ann an Fìobha, ach tha mi a' fuireach ann an Earra-Ghàidheal o chionn 16 bliadhna a-nis. Bha mi nam thidsear ann an Àrd-Reiseag, agus nam mhaighstir-sgoile ann an Druim Leòmhainn faisg air Ceann Loch Cille Chiarain, agus a-nis tha mi ann am Bogha Mòr ann an Ìle. A bh' ann vasa anns an uinneig. Dè eile a bh' ann anns an uinneig a bh' Cha robh Gàidhlig aig an teaghlach agam, ach nuair a bha mi òg, bhithinn a' dol gu Dùn Bheagain agus Geàrrloch anns an Eilean Sgitheanach airson nan saor-làithean. Thòisich mi air a' Ghàidhlig ionnsachadh o chionn beagan bhliadhnaichean air ais. Chaidh mi dhan sgoil-oidhche agus rinn mi cùrsa an O-Grade. An dèidh sin, cha do rinn mi mòran ionnsachaidh ged a bha mi a' fuireach ann an Earra-Ghàidheal. Bhithinn a' seinn ann an còisir Ghàidhlig ach cha bhithinn a' bruidhinn na Gàidhlig. Ach chaidh mi air cùrsa ann an Sabhal Mòr Ostaig aon samhradh, agus an dèidh sin rinn mi an àrd-ìre, 's e sin Higher. Tha mi a-nis a' bruidhinn na Gàidhlig nas trice ann an Ìle, agus tha mi air fàs nas fheàrr. Fhuair mi cuideachadh bho mhòran dhaoine leis a' Ghàidhlig, bho thidsearan, bho chàirdean agus bho charaidean, agus gu sònraichte bho mo bhean Catrìona. Tha aonad Gàidhlig anns an sgoil agam ann am Bogha Mòr. Nuair a bhios mi anns an aonad Gàidhlig, bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig ris na tidsearan agus ris na sgoilearan. Bidh mi cuideachd ga bruidhinn ri pàrantan. Nuair nach eil mi ag obair, 's toil leam spòrs, ball-coise agus rugbaidh. 'S toil leam a bhith a' coimhead sgioba rugbaidh Ìle a' cluich, agus 's toil leam Raith Rovers, ach tha mi à Cathair Ghaltainn. Tha mo bhean Catrìona à Uibhist a Deas, agus tha mac òg againn, Calum Ruairidh. Tha e 17 mìosan a dh'aois agus tha e làn spòrs. Bidh Catrìona a' bruidhinn Gàidhlig ri Calum Ruairidh fad na h-ùine, agus bidh mise a' feuchainn cuideachd. Uill, bha sin gu math inntinneach, agus gu robh math agad, a Ghraham. Nis, cluinnidh sinn an teaghlach a-rithist. Èistibh airson ogha, grandchild, ogha, dola, a doll, dola, agus saighdear, a soldier, saighdear. Seo iad. Mura bi sibh nas toilichte, chan fhaigh sibh a-mach airson seachdain. Agus mura bi sibh modhail, gheibh sibh sgleog. Aidh, tha seo. Mura bi rudeigin aca dhomh, chan fhuirich mi a-staigh idir. Aidh, mura faigh mise rudeigin bhuapa, thèid mise a-mach cuideachd. Alasdair, ciamar a tha an t-ogha beag agam? Agus m' ogha eile cuideachd. Tha thu air fàs mòr, Eilidh, a ghràidh. Dè tha ceàrr oirbh? Bha mi a' smaoineachadh gum biodh sibh a-muigh air oidhche Shathairne. Thuirt Mamaidh is Dadaidh gum biodh rudeigin aca dhuinn nam biomaid an seo. Alasdair, cha tuirt sinn sin idir. Cha tuirt. Mura h-eil iad airson fuireach a-staigh, faodaidh iad a dhol a-mach. An robh iad airson a dhol a-mach, carson a chùm sibh a-staigh iad? Bha sinn airson fàilte a chur oirbh. Och, nach eil sin gasta. Mura h-eil mi ceàrr, tha rudeigin agam an seo dha na h-oghaichean agam. Seo dhut, Alasdair, agus seo dhutsa, Eilidh. Mura h-eil iad a' còrdadh ribh, gheibh sinn rudeigin eile dhuibh. 'S toil leam an saighdear. Tha an dola a' còrdadh riumsa glan. Tha sibh gar milleadh. Ogha, grandchild. Ogha. Oghaichean, grandchildren. Oghaichean. Dola, doll. Dola. Saighdear, soldier. Saighdear. 'S math an airidh, it serves them right. 'S math an airidh. Èistidh sinn riutha a-rithist. Alasdair, ciamar a tha an t-ogha beag agam? Agus m' ogha eile cuideachd. Tha thu air fàs mòr, Eilidh, a ghràidh. Dè tha ceàrr oirbh? Bha mi a' smaoineachadh gum biodh sibh a-muigh air oidhche Shathairne. Thuirt Mamaidh is Dadaidh gum biodh rudeigin aca dhuinn nam biomaid an seo. Alasdair, cha tuirt sinn sin idir. Cha tuirt. Mura h-eil iad airson fuireach a-staigh, faodaidh iad a dhol a-mach. An robh iad airson a dhol a-mach, carson a chùm sibh a-staigh iad? Bha sinn airson fàilte a chur oirbh. Och, nach eil sin gasta. Mura h-eil mi ceàrr, tha rudeigin agam an seo dha na h-oghaichean agam. Seo dhut, Alasdair, Agus seo dhutsa, Eilidh. Mura h-eil iad a' còrdadh ribh, gheibh sinn rudeigin eile dhuibh. 'S toil leam an saighdear. Tha an dola a' còrdadh riumsa glan. Tha sibh gar milleadh. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. And last week, sadly, Anna's funeral took place and Kate took it pretty badly. This week, Murchadh has got a surprise visitor, but he doesn't seem too pleased at the prospect. Seo Càirdeas. Tha mi duilich, Iain, chaidh a h-uile càil ceàrr sa mhadainn. Thuirt mi riut, Bill, tha mi a' tuigsinn. Mura biodh a' choinneamh seo agam, bhithinn a' fuireach còmhla riut. Tha e ceart gu leòr. Ach tha thu leat fhèin. Cha bhi e furasta. B' fheàrr leam a bhith leam fhìn. Tha mi toilichte gun deach Kate is Murchadh dhachaigh. Bha Kate cho ìseal. Bha. Tha i ga ghabhail gu dona. Tha. Bidh i ag ionndrainn Anna. Bhiodh iad a' bruidhinn ri chèile a h-uile latha. Cha bhi e furasta dhutsa, Iain. Tha mi fhìn ag ionndrainn Carol fhathast. Ach bidh mi gam chumail fhìn trang agus tha sin gam chuideachadh. Tha cus agam ri dhèanamh. Cha tèid agam air a h-uile càil a dhèanamh. Mura biodh Càirdeas ann, bhiodh e ceart gu leòr, ach, och, Iain, chan eil thusa airson a bhith ag èisteachd riumsa. Tha mi duilich. Bill, tha mi math air èisteachd. Thuirt thu fhèin sin. Tha thu cinnteach gum bi thu ceart gu leòr, a Cheit? Uill, cuir fòn thugam ma tha thu gam iarraidh. Ceart? Ceart. Mise cuideachd. Saoil cò tha seo. Eòghainn! Uill, a Mhurchaidh, càit a bheil am pàrtaidh? Aidh, chan eil an t-àite seo dona. Siuthad, a Mhurchaidh. Cha ghabh, tapadh leat. Tha e caran tràth fhathast. Slàinte. Aidh, thuirt mi rium fhìn, bha Murchadh a' dèanamh cho math shìos ann an Glaschu. Carson nach tèid mi fhìn ann? Gheibh mi obair nas fheàrr an seo. Obair? Aidh, obair. 'S nan robh obair agam mar a th' agadsa, bhithinn glè thoilichte. Ciamar? Nis, a dhuine, chan e Disathairne a th' ann, chan e Didòmhnaich a th' ann. Seo agad an taigh. Abair obair. Cha deach mi a dh'obair an-diugh a chionn 's... Co-dhiù, tha mi cho sgìth ri cù. Tha tòrr a dh'eallach agam anns an obair an-raoir. Thèid mi fhìn 's Calum Eairt is na gillean a-mach. Abair ceann goirt an-diugh. Cha robh mi fhìn ro mhath an-raoir. Co-dhiù, càit an caidil mi? Càit a bheil an leabaidh agam? Dìreach gus am faigh mi flat. Seo Port na h-Abhainne. This is Portnahaven, which means harbour on the river. Agus air latha math, chì thu Èirinn mu 20 mìle air falbh. Ach chan e latha math gu leòr a th' ann an-diugh gu mì-fhortanach. Co-dhiù, sin e bhuamsa airson na seachdain seo. An ath thuras, bidh mi ann an Dùn Chailleann. Next time I'm going to be in Dunkeld, where we'll be finding out about helping people. Until then, mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to mura suidh sibh sìos, mura suidh sibh sìos, mura bi tusa gam milleadh, mura bi tusa gam milleadh, nan robh fios air a bhith agam, nan robh fios air a bhith agam, nam faodadh tu a dhol dhachaigh, nam faodadh tu a dhol dhachaigh.